Salom hubanta Bapa Inang. Puji Tuhan. Salom hubanta Bapa Inang na maposo. Tarpuji ma Tuhan, malas uhurta boi hita rup i rumah ni Tuhanta, ai ma na laho mamuji pasangapkon goranta. Patut hatahononta tarima kasih, halani ibere banta kesehatan, janah iparorot do hita i togu-togu das i rumah ni Tuhanta bani panorang on. Halani ai hita, ipungkah ma ibadahta, pasonang hita uhurta, mandoding ma hita hubani Haleluya nomor 348, ayat 1, 2 pakon ni ayat 3, sauhur sapanriah ma. Holi bani ayat 2, riap jongjong kuria. Hasadaon totap toguh bani onjolan in, ai ma haporsayaon sisada Tuhan, dodingkon hita ayat 2. Jongjong ma kuria. Hasadaon totap toguh bani onjolan in, ai ma haporsayaon sisada Tuhan in. Ipasu-pasu Tuhan in ganupan hita on, ase pongkut ma uhurmu marhorja pe ringgas. Dodingkon hita ayat 3. Ipasu-pasu Tuhan in ganupan hita on, ase pongkut ma uhurmu Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Lape sidea mardilo domma hubalosi, marsahap ope sidea domma hutangihon. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni in. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni. Puji hita Tonduy Sitolu Sada do in. Haleluya, haleluya, Sitolu Sada do in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na tongtong sirsir manangihon dilo-dilo ni haganupan jolma na porsaya Bamu. Tenger do uhurnami, tongtong do ipardiateihon Ham pargoluhannami, anjaha ikawahkon Ham do hanami mandompakkon sagala na masa. Sorapkon Ham ma Tonduy-Mu na pansing hubagas uhurnami, ase riap hanami marsomba anjaha manangihon hata-Mu. Ase lambin sintong janah pitah haporsayaonnami hubani Jesus Kristus Sipaluah hanami. Holong ma atei-Mu, paeleng Ham ma pinggol-Mu manangihon tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Sai puji ma Tuhan tongon, na marmuduhon goluhta on. Dodingkon ma goran-Ni tongtong, na manobus hita pardosa on. Dodingkon hita Haleluya, nomor 403, ayat 1, 2 pakon ni 3, sai puji ma Tuhanta. Tanoh on, na mangurupi hita tongtong. Ihophop do ganup hita on, seng adong na tading hubanta on. Dodingkon hita ayat 2. Seng dong songon si i tanoh on, na mangurupi hita tongtong. Ihophop do ganup hita on, seng adong na tading hubanta on. Amen, haleluya. Paduahon hita ayat 3. Halani ai sai jalo ma in pangkopkop ni Tuhan Jesus in, ulang parsoya-soya be in haluahon na binobarni in. Amen, haleluya. Sai puji Tuhan Naibata na sangap in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong atei hubani haganup jolma, isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoronMu bani goluh nami i dunia on. Tapi gati do hanami manjalo hasoman nami jolma songon panjaloMu hubannami. Masa do i tongah-tongah nami sikap na paidah-idah, bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negara nami pe, idompakkon hanami do pamola-molahon halani agama, suku, ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhurMu mangidah hauron pakon pangabak nami dompak hasoman nami jolma. Pargogoi Ham ma hanami, ase sisada uhur laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintonganMu ampa hapintaronMu. Patalar Ham ma kuasa ni holongMu hubannami pakon hubani hasoman nami, na lape mananda Ham, ase lambin itanda janah iahapkon hanami holongMu, na lang paidah-idah ise pe i lobeiMu. Sorapkon Ham ma Tonduy na pansing bannami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran hanami marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus, Tuhan ampa Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosa nami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapan ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita. Banggal tumang do holong ni Tuhan pabayu goluhta. Na doyuk, kahou, magou, hape maluah do. Dodingkon hita Haleluya, nomor 343, ayat 1, 3 pakon ni ayat 4, banggal tumang do holongMu. Banggal tumang do. dob padan na toguh, in ma hata-Ni in. Ai Tuhan in do gogohkin, na hot sadokahni in. Dodingkon hita ayat 4. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jakobus bindu 4 ayat 6 das hubani 10. Tapi lambin bueini do idop ni uhur ibere, halani ai do ase ihatahon, ilawan Naibata do sigijang uhur, tapi ibere do idop ni uhur bani na toruh maruhur. Ai pe, ondoskon nasiam ma diri nasiam bani Naibata, lawan nasiam ma sibolis in, jadi maporus ma ia humbani nasiam. Padohor nasiam ma bani Naibata, janah padohoronni ma bani nasiam. Paborsih nasiam ma tangan nasiam, nasiam pardousa, anjaha papitah nasiam ma uhur nasiam, nasiam na mardua uhur. Marhoru ma nasiam, tangis anjaha doruh-doruh. Mubah ma tawa nasiam gabe partangison, malas ni uhur nasiam gabe pusok ni uhur. Patoruh nasiam ma uhur nasiam i lobei ni Tuhan in, jadi pagijangonni ma nasiam. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marparimbagaskonsi. Mandudik hita. Parorot Tuhan ganup hanaion bai pardalanan nami. Dodingkon hita Haleluya nomor 455, ayat 1, 3 pakon ni ayat 4, Parorot Tuhan. Parorot Tuhan ganup hanaion ronsi malawan na jahat. Dodingkon hita ayat 3. Parorot Tuhan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanggah lang pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, na laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Manduri kita. Holong na humbani Tuhan, na roh humbai Jesus in. Sai totap ma marsinondang holong ni Tuhan in, dodingkon hita Haleluya nomor 350, ayat 1, 2 pakon ni ayat 3, holong na humbani Tuhan. Holong na humbani Tuhan, na roh humbai Jesus in, sai totap do marsinondang holong ni Tuhanta in, sai sondangkon ma holong in, das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Dosa pakon kuasani ampa sipangagou in, sai marhoi do ganupan bani parutolon in. Dodingkon hita ayat 2. Dosa pakon kuasani ampa sipangagou in, sai marhoi do ganupan bani parutolon in, sai sondangkon ma holong in, das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Sai saksihon ma hatani bai na laho magou in, patuduhkon ma rosuhni, ase maluah ganup in. Dodingkon hita ayat 3. Sai saksihon ma hatani bai na laho magou in, patuduhkon ma rosuhni, ase maluah Sonari ibere hanami panorang bani pengurus resort. Salom Bapa Inang. Horas. Horas. Puji ma Tuhan bani kesempatan beribadahta sadari on, ipasu-pasu Tuhan hita haganupan. Bapa Inang, bani tanggal 20 bulan 6, Distrik 7 mengadakan porseni, Pesparawi. Jadi, domu hujai dihut do sekolah mingguta sa-Resort Depok on mendihuti acara Pesparawi on. Domu hujai Bapa Inang, tontu adong do kebutuhan-kebutuhan ni sekolah minggu. Tapi paima tene idilo nami guru sekolah minggu bagas lobei nasiam. Pengurus sekolah minggu pakon guru-guru sekolah minggu. On ma sidea guru sekolah minggu sekaligus pengurus sekolah minggu na dong i Resort Depok on. Sihol uhur nami Bapa Inang, marhitehon ni keikutsertaan ni sekolah minggu sa-Resort on mendihuti Pesparawi on, dong dukungan moral pakon dukungan doa, sonai ma ni dukungan dana humbanta haganupan. Kebutuhan dana untuk mendihuti Pesparawi on bahat ni 50 juta rupiah. Iharapkon do marhitehon ni pengumpulan dana tongkin nari bagas amplop terkumpul lebih kurang 5 juta. Sisa ni ai usaha ni guru sekolah minggu, humbani orang tua-orang tua peserta, sekaligus homa ni humbani proposal. Jadi harapan nami Bapa Inang, dukung hita ma niombahta on, marhitehon ni dukunganta, alani dakdanakta do sidea. Peserta na hun Depok bahat ni 30 halak, hun Tajur Halang 11 halak. Tontu hita hun Depok do na songon menjadi motor ni untuk kegiatan on. Alani harapan nami Bapa Inang, dukung hita ma niombahta on, marhitehon ni manadohkon amplopta tongkin nari hu lobei. Songon na domma ibagi nongkan i ruang depan. Anggo dong na lape dapotan amplop, boi do ipangindo hubani pemerhati. Jadi pangindoan nami na mangihut banta Bapa Inang, porini adong hita tongkin nari na manrekam, boi do isimpan sendiri bagas handphone ni. Ulang isebarhon via medsos. Tene. On konsumsinta halani lape martanding. Anggo martanding holi, boi sebarhon medsos. Anggo lape konsumsinta ma ai. Halani ai do live ta pe holi lang ipamasuk ai suarani. Pakon audio ni pe lang ipamasuk. Jadi harapan nami ase pori dong hita manrekam tongkin nari konsumsinta masing-masing ma ai, ulang pamasuk hita hubani medsosta bei. Sonai ma Bapa Inang, taruhkon hita ma na songon dukunganta hubani niombahta, marhitehon ni amplop, ase igeser ma use kotak hu lobei. Sonai ma, tarima kasih ma hubanta haganupan. Tampil ma lobei tene, tampil, silakan. Lupa. Iya. Tanggal 20 pe holi sidea tampil bulan Juni i Smesco Jakarta. Bapa inang, usaha ni mangidah semangat ni niombahta on, marlatih do sidea hu Tajur Halang, marlatih hu Depok, marlatih hu Citama, Sabtu sore, Minggu sore, loja do sidea. Tapi mangidah semangat ni sidea, tontu dukung hita ma homa ni ai. Halani sidea pe berusaha do sidea semaksimal mungkin, adong dope panorang ni sidea marlatih sampai tanggal 20 pe holi tampil. Tanggal 31 bulan on, tampil ma sidea holi homa ni i Tajur Halang. Jadi halani Bapa inang, taruhkon hita ma na songon dukunganta, ase ibaen ma doding. Taruhkon hita ma dukunganta. Anggo mardingat au Tuhan, bai ganup dear layakmu, itogu-togu Ham, ipardimata Ham do ai bai goluhkon. Tingki na kaholak aki, golap do sidalanan i, galek do au Tuhan, gati tartolsu au bai pargoluhanki. Diatei tupa ma Bamu, Ham Jesus Tuhanki. Halani bujurmu, halani layakmu, mangkophop goluhkon. Ulang tadingkon au Tuhan, ai Ham do haporusanki, ai Ham do pangajaman sadokah ni goluhku, Bapa parholong i. Ulaki hita use. Anggo mardingat au Tuhan, bai ganup dear layakmu, itogu-togu Ham, ipardimata Ham do au bai goluhkon. Tingki na kaholak aki, golap do sidalananki, galek do au Tuhan, gati tartolsu au bai pargoluhanki. Diatei tupa ma Bamu, Ham Jesus Tuhanki. Halani bujurmu, halani layakmu, mangkophop goluhkon. Ulang tadingkon au Tuhan, ai Ham do haporusanki, ai Ham do pangajaman sadokah ni goluhku, Bapa parholong i. Dodingkon hita. Hita use. Mardingat au Tuhan, bai ganup dear layakmu, itogu-togu Ham, ipardimata Ham do ai bai goluhkon. Sihon hita salinari. Anggo mardingat Ham Tuhan, bai ganup dear layakmu, itogu-togu Ham, ipardimata Ham do ahu bai goluhkon. Tingki na taholap kaki, holap do sidalananki. Galek do ahu Tuhan, gati tartolsu ahu bai pargoluhanki. Ia pe tupa ma Bamu, Ham Jesus Tuhanki, halani bujurmu, halani layakmu, mangkophop goluhkon. Ulang tadingkon ahu Tuhan, ai Ham do haporusanki, ai Ham do pangajaman sadokah ni goluhku, Bapa parholong i. Sonari persembahan pujian humbani lansia. Selanjutni pengurus. Selanjutni persembahan pujian humbani pengurus na maposo resort. Malas uhur, tarpuji ma Tuhan marhitei persembahan pujian. Sonari panorangni tingting. Salom, janah horas ma hubanta haganupan. Ibagas malas ni uhur, hanami mangkatahon selamat beribadah ma hubanta haganupan. Secara khusus barangkali pada saat ini ada yang baru pertama kali beribadah di GKPS Depok. Sekiranya ada, kami mohon untuk berdiri di tempat untuk memperkenalkan diri. Dear Bapa Inang na maposo, ibasahon hanami ma na songon patangkaskon tingting ni kuria, tingting na masa, tingting na sihol sipamasaon pakon tingting parduiton bani Minggu Exaudi sadari on 17 Mei. Pelayan firman bani ibadah KBI pakon KBS ai ma Pendeta Juniati Saragih, bani ibadah sore na melayani ai ma Pendeta Dr. Rolandi Situmorang. Bunga altar, na mamberehon bunga altar sadari on ai ma humbani keluarga Samas Calon Sandi Alter Saragih, Inang Boru Banjarnahor, hun sektor Emmaus. Tarpuji ma Tuhan, piga-piga kuriata na sompat irawat i rumah sakit, domma boi mulak hu rumah, janah piga-piga domma riap marminggu pakon hita sadari on, tonggohon hita ase ibagas pemulihan, lambin roh malumni, ase boi tongon sehat-sehat hunjon hujonanan, janah on ma kunjungan diakonia, na domma berlangsung ibagas minggu on, humbani na maposo Christian Saragih, das hubani keluarga, hubani Sintua Simpson Purba, Kapernaum. Totap boan hita bagas tonggonta, masih dirawat di rumah sakit, ai ma Bapa Rajiman Sinaga, na hun sektor Kana. Barita pusok ni uhur roh humbani keluarga Samas Hodiaman Sinaga, Inang Boru Saragih, sektor Kapernaum, bani parujung goluh ni orang tua, ai ma Sintua Emeritus Japetdin Sinaga, bani ari Senin tanggal 11. Sadari on iadongkon pangapuhon hubani keluarga Bapak Ganda Parulian Purba, Inang Boru Pinem, hun sektor Kana, ase haganup hita iarapkon dihut bani acara pangapuhon. Warta kedua, ai ma sihol manjalo pamasu-masuan partongah jabuan, Ade Bayu Anggara pakon Christine Natalia Sinaga, na sihol ipamasa bani ari Sabtu tanggal 23, parmasukni ai ma jam 9 marianan i GKPS Depok, na melayani ai ma Pendeta Juniati Saragih. Bani ari Minggu na roh tanggal 24, ijalo hita do kunjungan kasih, ai ma paduan suara The Glorifier, bani ibadah sore jam 5, kurang lebih sidea roh 25 halak. Tarpuji ma Tuhan, domma mardalan ibagas na dear PA ni seksi bapa nantuari bani ari Sabtu, janah na hadir ai ma 26 halak. Bani nasiam seksi inang, PA nasiam, na martugas inang sektor Kolose bani ari Selasa on. Janah tingting humbani pengurus resort, sihol ipamasa ai ma tukar pelayan mimbar, guru sekolah minggu tingkat resort, na sihol ipamasa bani ari Minggu 31 Mei, na mangidangi i GKPS Tajur Halang ai ma PMJ atap majelis pakon guru sekolah minggu GKPS Depok, sonai sebalikni, na mangidangi i GKPS Depok ai ma PMJ, majelis pakon guru sekolah minggu GKPS Tajur Halang. Tarpuji ma Tuhan, domma mardalan partonggoan bani lima sektor minggu on, on ma dokumentasi sektor Betsaida, Emaus, Jeriko, Kapernaum, pakon sektor Pilipi. Hita parhorja, majelis jemaat, sermonta bani ari Selasa, goran-goran na martugas bani sermon, domma adong ibagas warta jemaat. Masuk hita bani jadwal partonggoan bani minggu, bani ari Jumat tanggal 22 Mei, Betsaida i rumah ni keluarga, na manjabui ai ma keluarga Sama Sarman Saragi. Ibaen ibagas gedung Situajon A, kemudian Emaus i rumah ni keluarga Hodongan Damanik, Jeriko i rumah ni keluarga Sintua Diner Purba, Kana i rumah ni keluarga Poltak Binsar Sibuea, Kapernaum ibaen i lobei ni ruang doa, Kolose i rumah ni keluarga Alvensius Sinaga, Pilipi i rumah ni keluarga Herman Purba, pakon Samaria i rumah ni keluarga Sintua Calon Victor Silalahi. Majelis dan jemaat GPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun periode 17 sampai dengan 23 Mei, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan. 13 halak kuriata na marulang tahun kelahiran, secara khusus sadari on merayakan ulang tahun kelahiran ai ma Imelda Sadariah boru Girsang, sektor Emaus, pakon Kiano Aires Potter Purba, sektor Pilipi. Na merayakan ulang tahun pernikahan ai ma keluarga Reinhard Ade Putra Munte, pakon inang ai Karolin boru Simanjorang, ulang tahun pernikahan ni sidea ai ma tanggal 17 Mei. Parpudi sahali ibasahon nami ai ma rekapitulasi keuangan periode 10 das hubani 16 Mei. Total penerimaan baik melalui kas jemaat maupun pos non kas jemaat ai ma 42.984.000 rupiah. Haganupan pengeluaran ai ma 57.874.500 rupiah. Bani lampiran ni warta domma adong ai ma dana parkir, pakon keuangan ni sektor, pakon teken les, seksi bapa, pakon seksi sekolah minggu. Sonai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasahon pakon tingting parduiton ibagas minggu on. Salom ma hubanta haganupan. Tonggo dobkonsi warta ibobahon PPAK. Martonggo hita. Diatei tupa ma sombah nami hubami Tuhan, ibagas holong pakon pangirang-irangmu bani hubannami, das hubani panorang on, boi hanami martumpu, mandoding marmalas ni uhur, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon goran. Martonggo do hanami hubani pelayanan ibadah kuriamu GKPS Depok, petugas ibadah bani partonggoan, petugas ibadah secara khusus kebaktian bahasa Simalungun sadari on, diakonia kuriamu GKPS Depok. Pasu-pasu Ham janah bere Ham hikmat, gogoh bani haganup siparugas, sipelayan i kuriamu, khususni na malayani bani sadari on. Sonai homa hanami martonggo hubani Purtimer, Bapak Pendeta dan Inang Pendeta, secara khusus homa hubani pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, bere Ham gogoh, kesehatan, semangat, ase boi mangarahkon haganup Majelis Jemaat marhiteihon pelayanan Majelis Jemaat kuriamu, boi mandihuti ibadah secara nyaman, marmalas ni uhur, manjalo hatamu haganup ai na laho mamuji pakon pasangapkon goranmu. Secara khusus hanami martonggo hubani piga-piga kuria hasoman nami ibani pemulihan, Bapa Sintua Emeritus Sudirman Purba, piga-piga na lalu tindakan kateterisasi dalam pemulihan, sonari puji Tuhan, dob marminggu pakon hanami. Sonai homa na maposo, Christian Saragih dalam pemulihan, sonai homa Inang Sintua Ade Munte boru Marbun dalam pemulihan i rumah, pasu-pasu Ham janah bere Ham gogoh, ase tetap semangat sidea bani ari-ari na roh. Martonggo do hanami hubani hasoman nami na irawat i rumah sakit, Sintua Calon Jarot Jan Ridwanto Saragih, diagnosa ginjal i rumah sakit HGA, Sintua Calon Simpson Purba, kemoterapi i RSCM Jakarta, Bapa Rajiman Sinaga i rumah sakit Hermina. Bapa i sorga, pasu-pasu Ham janah Tondi Napansing ma tongtong mangkasomani haganup usaha pakon tindakan medis, pakon usaha keluarga, ai ma na laho pamalumkon kesehatan pakon pemulihan, ase boi sidea margogoh janah boi martumpu marmalas ni uhur pakon keluarga, sonai gomani hubani kuria. Martonggo do hanami homa hubani hasoman nami kuriamu, bani na marpusok ni uhur, Samas Hotyaman Sinaga dan keluarga, bani marujung goluh, orang tua piga-piga ari na salpu, orang tua na hinaholongan, bere Ham gogoh bani keluarga, ase podas sidea tarapoh, boi beraktivitas kembali songon na somal, sonai homa na laho melayani i kuriamu. Bapa i sorga, tim Pasparawis Sekolah Minggu Resort Depok digot do homa di dalam penyelenggaraan Pesparawi sadistrik pitu. Bere Ham hikmat, gogoh hubani anak-anak nami, niombah nami, sonai homa guru-guru sekolah minggu pakon sipangajari, ase sidea tetap semangat menjadi kerinduan hubani nami menjadi peserta terbaik. Tapi tujuan utama ai ma mamuliahon goranmu. Tanggal 23, iadongkon do pamasu-masuon anak pakon boru kuriamu, Ade Bayu pakon Kristin Sinaga. Pasu-pasu Ham ganup siparugas Bapa i sorga, ase semangat, sonai ge pamasu-masuon kebaktian berjalan dengan baik, ase semakin keluarga pe semakin bersukacita. Dosa pakon pelanggaran nami, sasap Ham ma ase ulang gabe mangambati pasu-pasu na laho siberehonmu hubannami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus, hanami martonggo dan marsombah. Amen. Na laho manjalo ambilan na ipadas ni Inang Pendeta Juniati Saragih, mandoding hita humbani Haleluya nomor 497, ayat 1, 2 pakon ni ayat 3, Holong ni Jesus manggomgom. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta i. Dame ni in paman rahut paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta i. Dame ni in paman rahut paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta i. Siap ma hita sauhur martangkap tangan, ibagas dame na humbani Tuhan in, dodingkon hita ayat 2. Riap ma hita sauhur martangkap tangan, ibagas dame na humbani Tuhan i. Marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hata idahan ni hasintongan i. Porsaya ma hita bai tonah ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus i. Na sai mangarap bai Tuhan simada Tuhan, jumpahan dame sonang totap iji. Na sai mangarap bai Tuhan simada Tuhan, jumpahan dame sonang totap iji. Dame ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta ganupan. Selamat hari Minggu. Pasirsir hita uhurta laho manangihon sora ni Tuhan, ambilan banta ai ma humbani buku 4 Musa bindu 6 ayat 22 das hubani 27. 4 Musa 6 ayat 22 das hubani 27. Pasu-pasu hamalimon. Dob ai nini Jahowa ma hubani si Musa: Hatahon ma hubani si Aron pakon anakni ai: Sonon ma pamasu-masu nima bani halak Israel. Hatahon hanima ma bani sidea: Sai ipasu-pasu anjaha iramoti Jahowa ma ham. Isondangkon Jahowa ma bohini bamu, anjaha maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Jahowa ma bohini bamu, anjaha ibere ma dameini bamu. Sonai ma ampeihonon ni sidea goranku bani halak Israel, anjaha pasu-pasuonku ma sidea. Amenkon hita hata ni Tuhan, marhitei na riap hita mandodingkon Haleluya 448 ayat 1, mantin ni in do hape padan ni Tuhan Jesus. Mantin ni in do hape padan ni Tuhan Jesus, pamalas uhur tene bai ganup na tinobus, dear tumang padan i, na gabe sijoloman, patogu uhur do i bai na marpangarapan, sai hagoluhkon ma i bai rudang hajengeson, ase sonang ham iji gok Tonduy Hasintongan. Hinalayakni do i pasirsir haluahon, janah dame uhurmi jumpahan hagoluhan. Luar biasa do tumang pasu-pasu ni Tuhan hubanta sadari on. Amen. Ibasa tumang gelah teks ni ambilan ai, domma malas uhur. Sonai do pangahat nasiam? Alo. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata do ham. Ai ma na gabe topik mingguan sadari on. Kon nasiam. mansahapi pasu-pasu, bicara membahas berkat aja sudah membahagiakan. Kan ai dong ge sahapi hita dalan-dalan ni pasu-pasu ge. Sonon ma, sonon, sonon, sonon. Udah semangat. Apalagi dapat berkat. Malas do uhur nasiam? Halo, mintor segar do haganupan ai. Lang adong na besut. Adong na besut? Sonai jenges ni ambilan ai. Anggo dong na besut, itangihon ma hatorangan ni on, kan ai do. Ambilanta sadari on humbani parentah ni Tuhan awalnya ditujuhon hubani Musa. Hatahon ma hubani, nini, dob ai nini Jahowa ma hubani si Musa. Hatahon hubani si Aron. Kenapa harus begitu? Kan on do. Kenapa bukan Musa aja yang langsung menyampaikan berkat itu? Kenapa harus Harun? Nah, situasi ni bangsa Israel bani teks on, kita pahami dulu sedikit konteksnya ya. Situasi mereka, mereka baru keluar dari Mesir, belum sampai, masih di perjalanan. Nah, di satu sisi, kehidupan ritual mereka, ibadah mereka domma lambin-lambin dear, domma mulai terstruktur, domma mulai jenges, on horja ni pemimpin, on horja ni nabi, on horja ni malim. Lang boi iagu ai. Maka Musa yang adalah pemimpin dan juga nabi ke dalam kehidupan sehari-hari, bukan porsinya untuk menyampaikan berkat. Ai do da. Sebagai pemimpin si Musa itugaskon Tuhan, hatahon hubani si Aron, sai namai, halani ia do malim pakon keturunanni, agar mereka menyampaikan berkatku kepada umat Israel. Kenapa sih harus pakai perantara Harun? Ai anggo harohan ni pasu-pasu ai kan Tuhan do, Tuhan do na mamasu-masu. Lalu kenapa harus diucapkan oleh Harun? Ya, Tuhan tahu keterbatasan kita manusia. Manusia tidak mampu melihat Tuhan yang sedang memberkatinya. Lang boi ididah hita Tuhan. Maka harus selalu diingatkan. Diingatkan melalui berkat yang disampaikan oleh Harun itu, umat diingatkan bahwa Tuhan memberkati mereka. Ase anggo tongkin nari i ujung ni ibadah on, ipadas pasu-pasu ai hubanta, ai sedo da siparambilan na mamasu-masu ai. Tapi diingatkan kepada kita bahwa Tuhan memberkati kita. Amin. Ai do. Konteks yang lain, situasi bangsa Israel pada saat itu, mereka kan masih dalam perjalanan, masih nomaden. Lape adong arta ni sidea, lape adong tanohni, lape adong jabuni, ai marpindah-pindah dope. Memang kalau untuk kebutuhan perut, Tuhan selalu punya cara mencukupkan kebutuhan mereka. Sanggah loheian sidea, ibere Tuhan manna, bosur. Sanggah lang adong bah, sanggah mapaet bah i Mara, ibere Tuhan bah na matobu, boi minum. Sanggah porlu mangankon gulai, ibere protein tinggi gitu ya. Tuhan selalu punya cara, tapi kalau namanya harta, lape adong, sobali na iboan-boan sidea ai. Pada saat itulah Tuhan mau mengingatkan umat bahwa Tuhan senantiasa memberkati mereka. Ya, anggo husobut berkat, aha do na terlintas ibagas uhur nasiam? Aha do? Uang lagi, kesehatan lagi. Ih, na dua ai dassa. Bahagia. Loh. Yang paling kelihatan itu yang mana? Yang kelihatan, berkat na kelihatan on. Aha. Bang. Ayo. Payah dassa nasiam manggoran ai, gakkon nasiam do dosa duit i. Pasu-pasu do duit i, bapa, inang. Ulang mabiar nasiam mangkatahon pasu pa apa berkat uang. Tuhan mengatakan, "Aku akan memberkati," mambere duit, mambere arta. Ase adong holi arta nima. Nggak terus begini nomaden. Sonari memang lape adong, tapi nanti akan ada, Aku akan memberkati. Maka nanti ketika mereka di tanah Kanaan, mereka membangun rumah, mereka punya kebun anggur, mereka punya ladang, semua. Artinya Tuhan tidak ingin kalau umatnya itu miskin. Lalu Tuhan juga mengatakan, "Aku akan melindungi." Kenapa? Karena dalam konteks perjalanan itu, mereka akan melewati daerah-daerah yang sudah berpenghuni. Kemungkinan bertemu dengan musuh, diserang oleh penduduk pribumi itu sangat besar. Lalu Tuhan memberi jaminan, "Aku menjaga, Aku melindungi kalian. Teruskanlah perjalanan ini." Ai ma na ipodahkon Tuhan hubani si Musa, ase ihatahon si Musa hubani si Aron, mengingatkan umat itu bahwa Tuhan memberkati mereka dalam perjalanan itu. Karena memang Tuhan tidak mau umatnya hidup kekurangan dan hidup ketakutan. Lang marosuh Tuhan da manggoluh marhahurangan hita. Ai dingat hita. Tuhan tidak senang kalau kita hidup di dalam kekurangan. Ase ulang ihatahon ham, sanggah lang adong ge, sanggah porsuk-porsuk ni goluhmu atap sonai sonari. Naha na baen pandita, ma sonon sibere-bere ni Tuhan, ma sonon rencana ni Tuhan. Tuhan tidak pernah merencanakan kita itu hidup kekurangan. Amin. Anggo hahurangan ham sonari, tidak berkecukupan, jangan salahkan Tuhan, jangan katakan itu ketetapan ni Tuhan bamu. Tuhan tidak menginginkan umatnya hidup kekurangan. Tapi cek, kenapa kira-kira kau kekurangan? Tuhan menjanjikan berkat itu, perlindungan itu. Na lebih luar biasa ni homa, lang adong permintaan ni bangsa Israel da, ase ipasu-pasu. Ini murni inisiatif Tuhan. Murni inisiatif Tuhan. Sebelum bangsa Israel meminta, Tuhan sudah menjanjikan, mengatakan kepada mereka bahwa Tuhan memberkati mereka. Ase tongon ma, Mazmur 139 ayat 4, sebab sebelum lidahku mengeluarkan perkataan, sesungguhnya semuanya telah Kau ketahui, ya Tuhan. Domma ibotoh Tuhan, paima isahapkon hita. Ai do homa nongkan introitus na ibasahon ni siparagenda bani Minggu Exaudi on. Itangihon Tuhan do hita. Di dalam hati kita aja Tuhan sudah dengar itu. Maka sebelum kita meminta pun seperti bangsa Israel ini, sebelum mereka meminta, Tuhan sudah tahu dan menjanjikan. Oh, betapa luar biasa baiknya Tuhan. Amin. Malas do uhur nasiam martuhankon Tuhanta ai. Baik sekali. Anggo dong pe tong na ragu-ragu marlaho setia hubani Tuhan on, au lang huboto be aha obat ni ai. Begitu baiknya. Ayat 24 ma da. Ayat tahu bani ayat 24. Sai ipasu-pasu anjaha iramoti Jahowa ma ham. Tegas itu personnya yang diberkati. Ham. Wah, tertarik ham ge hube dirimu hai. Au ma ai sada gitu ya. Jadi berkat itu tidak ditentukan tempat. Artini, i GKPS Depok on pe, anggo pasu-pasu ai das do, ai hubamu do ai. lang hubani ianan ai. Dan juga berkat itu tidak ditentukan angka. Lang adong angka-angka sial. Halani ham do na laho ipasu-pasu, au. Mau tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4, tanggal 5, tanggal 13. Ai lang masalah ai be Tuhan. Age pe gati pe jumpah hita, ai kan anggo naik lift hita kan lang adong angka opatni. Anggo mintor baen ma i lante 3, 3A, lante 5 nini. Ah, urusan nasida ma ai. Kalau berkat Tuhan itu tidak dipengaruhi oleh angka, tidak dipengaruhi oleh tempat, tapi bagaimana kita di hadapan Tuhan. Langsung do ai, tegas. Ipasu-pasu anjaha iparorot Jahowa ma ham. Wih. Diberikan berkatnya, anggo duit ma nongkan ai, anggo pangkat ma nongkan ai, anggo proyek ma nongkan ai, anggo kesehatan ma nongkan ai. Tuhan janjikan apa yang kita perlukan di dunia ini. Tuhan janjikan juga perlindungan, dijaga. Songon orang tua hubani niombah ge. Hita na marniombah on kan sonai do. Na lang ipangindo niombah pe nipasirsir. Sipatana na laho masuk hu tolonan on pe, rela do diri mambere ai salma sirsir bani niombah. Naha panjaganta hubani niombahta. Otik lah tarpuho ia tonga borngin, pinggil do pinggolta on manangar ai. Lape sompat tangis ia mardilo, domma ibogei hita. Ai dang orang tua na bujur do. Orang tua na bujur do hita kan. Gari hita sonai, Tuhan lebih lagi memberkati dan melindungi, dijaga betul-betul. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya. Isondangkon Jahowa ma bohini bamu. Wajah itu bersinar, menghadapkan wajah itu adalah simbol sukacita, penerimaan Tuhan yang penuh sukacita dan kasih sayang. Tapi anggo itundalhon, sanggah pargajak ni ringisku, huponopkon tongkin bohingku dompakko. Kalau Tuhan menjauhkan wajah-Nya, berarti adong ma ai, ya, Tuhan sedang mengelola perasaannya agar jangan ketika Dia marah, Dia menjatuhkan hukuman begitu ya. Kalau Tuhan menjauhkan wajah-Nya berarti dalam kemarahan. Tapi kalau Tuhan menghadapkan wajah-Nya, itu adalah penerimaan dalam bentuk kasih sayang yang sungguh luar biasa. Sonai ma holong ni Tuhan hubanta jolma. Dan memberi engkau kasih karunia. Dan kasih karunia yang paling besar adalah dengan kematian Yesus yang memberikan keselamatan dan hidup yang kekal bagi kita. Jadi lang pitah berkat-berkat i dunia on, penjagaan-penjagaan i dunia on, na ibere Tuhan, na ipasirsir Tuhan hubanta. Tapi sampai kepada kehidupan yang kekal itu pun, Tuhan berkati kita untuk mendapatkan itu. Ayat 26, Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Sonai ma holong ni Tuhan, ase damei pargoluhanta mandalani goluh i dunia on, ronsi das hubani kehidupan simagira ai. Itu kesukaan Tuhan. Yang Tuhan inginkan adalah kita ini hidup nyaman, senang, bahagia, hidup benar, damai sejahtera, baik di dunia sampai kepada akhirnya. Sudah do kan? Sudah do ai. Tapi sonai do pengalaman nasiam sonari? Sonai do? Sudah diberkati, sudah dijaga, sudah mendapat kasih karunia dan damai sejahtera do? Amin. Anggo ai mulai ma agak-agak kan, agak-agak ragu laho marbalos. Enggak apa-apa, itu perenungan bagi kita. Tapi nange-nange ma lobei pikiri hita, betapa indahnya berkat Tuhan itu. Lang adong na hurang be ijai. Lang adong na hurang. Cukup ganupan. Asal apa yang kita inginkan ada. Kan ai do kekayaan ai. Maka pertanyaannya sekarang, domma ondos pasu-pasu ai bamu? Domma? Amin. Atau ai yang lalu, hu lobeian on, domma sirsir ham ianan ni pasu-pasu ai? Apakah engkau bersedia diberkati Tuhan? Bersedia? Ai tene. Ya, karena memang semua orang rindu untuk diberkati. Bayangkon nasiam ma semantak ni berkat ai. Disediakan semuanya, bekal kehidupan di dunia disiapkan, dijaga sampai kepada kehidupan yang kekal, lu juga hidup dalam damai sejahtera. Tapi banyak orang yang sebenarnya tidak siap seperti yang diharapkan Tuhan, tidak siap diberkati Tuhan. Karena ada banyak orang ketika dia diberkati Tuhan, dapat uang, naik pangkat, naik jabatan, dapat proyek, hidup sehat. Apa yang terjadi? Tubuh ma gijang ni uhur. Seringkali yang terjadi di dalam hidup ini, sukses itu membawa kehancuran di dalam hidup. Diberkati malah jadi tinggi hati. On hati-hati na sonon on. Yakobus 4 ayat 6 sampai 10, ambilan partonggoan ai. Aha isobut bani Jakobus 4 ayat 6? Tapi lambin buei ni do idop ni uhur ibere. Semakin luar biasa. Tapi ulang da, lambin buei ni idop ni uhur, lambin gijang uhur. Oh, hati-hati. Sebab Tuhan menentang orang sombong. Jangan sombong, sebab Tuhan menentang orang sombong. Ibere pasu-pasu, dapot proyek ham sahali, ia mintor lupa. Boi hinan do minum teh susu, sadia teh susu i Kode ge? 5.000, 10.000, boi hinan do minum teh susu i Kode, sai unang am ma maningon minum, ado, Tizi. 60.000 do? Hai ha. Pitah es das sabeda ni ai pakon na i Kode ai. Boi hinan dope ham laho marposal 12.000. Maningon laho ma ham mangankon, ado, peanut salad vegetables nini. Ida go. 12.000 hinan do ai jadi 75.000. Na boi hinan ham minum kopi i Kode an, maningon laho ma hu Starbucks. Hape adong do Starling. Boto nasiam, boto ham do aha Starling, Porhanger? Ya, lang iboto ham. Starbucks keliling. Na marjual kopi na marlereng-lereng ai ge. Ah. On lang, baru sekali tembus proyekmu, udah berubah gaya hidupmu, mamangkak pinggolmu. Ai tandai ham pe rimbang. Ah, ini kadang-kadang, padahal kita tahu diberkati untuk apa. Kuulangi pertanyaannya. Diberkati untuk jadi apa? Jadi berkat. Jangan kau pikir kalau kau mendapatkan sesuatu itu hanya untukmu. Ra do da halani ai, lang hubam on. Cukup-cukup ajalah sama kau. Karena begitu diberikan yang berlebih sama kau, kau lirik-lirik orang lain, ini kan? Cukup, secukupnya ajalah sama kau. Imanilah doa Bapa Kami itu, berilah kami makanan kami yang secukupnya. Ai ma gelah bam. Maka sebenarnya Tuhan itu merindukan kita ini semua mendapat kelimpahan dalam hidup ini. Tapi mari cek diri sendiri, sudahkah kita layak menjadi pribadi-pribadi yang diberkati Tuhan? Saudara-saudara, Tuhan ingin kita juga menjadi berkat dalam hidup ini. Tuhan mempersiapkan berkat-Nya. Tuhan berjanji memberikan berkat-Nya. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Itu dari pihak Tuhan. Dari diri kita, siap diberkati Tuhan? Sirsir do ham? Janji lang gijang uhurmu? Janji, karena Tuhan menentang orang yang sombong, karena Tuhan menentang orang yang tinggi hati. Na lang partonggoan nari Jumat, ibasa ma Jakobus 4 ayat 6 das hubani 10 ai. Tuhan menentang orang sombong. Kalau Tuhan memberi berkat kepadamu, itu bukan agar kau sombong, tapi itu agar kau merendahkan dirimu di hadapan Tuhan. Terima kasih Tuhan, Kau percayakan aku mendapatkan berkat ini. Dan aku tahu ini adalah untuk juga memberkati yang lain. Siapa pun kita yang siap, yang rindu diberkati, siap diberkati, dan mau memberkati, dan berjanji tidak tinggi hati, katakan dalam hatimu sekarang, "Tuhan, aku siap untuk diberkati, aku mau memberkati, aku tidak akan tinggi hati." Ihapal dai? "Tuhan, aku siap diberkati, aku mau memberkati, dan aku tidak akan tinggi hati." Sada, dua, ya. "Tuhan, aku siap diberkati, aku mau memberkati, dan aku tidak akan tinggi hati." Anggo ai, pos ma uhur nasiam, saut ma aha na ibagahkon ni Tuhan on hubanta. Lang adong na mangambati. On ma malas ni uhur. Tuhan itu menginginkan kita ini semua mengalami damai sejahtera, hidup berkelimpahan dalam kenyamanan, dalam anugerah Tuhan, dalam perjalanan hidup di dunia ini sampai kepada kehidupan yang kekal. Selamat menjadi pribadi yang diberkati Tuhan dan jadikan dirimu layak untuk diberkati dan mau menjadi berkat dan tidak akan tinggi hati. Amin. Aminkon hita ma tintin ni hata ni Tuhan ai, marhitei dodingkon hita Haleluya 448 ayat 2. Sai jalo Ham Tuhan i, na gabe siparmahan, baen hatengeran do i, ronsi na ondos padan, seng habiaran be i, pori aha na Malas tumang uhurnami Tuhan manjalo hatamu. Ipaingat Ham use hanami bahasa totap do ipasu-pasu, anjaha iparorot Ham hanami on haganup. Lang ongga hape marosuh Ham marsitaronon marsik gobir hanami bani goluhnami i dunia on. Ipahot Ham do uhurnami sonari marhitei hatamu. Tarima kasih Tuhan. Malas tumang uhurnami. BujurMu in bannami Tuhan. Janah bani panorang on mangelek hanami hu Bamu, Tuhan, porlu tumang do bannami pasu-pasuMu in. Sihol do bannami ondos pasu-pasuMu in. Janah marjanji ma hanami Tuhan, seng anjai gijang uhurnami gabe ampean ni pasu-pasuMu in. Janah bagihononnami ma homa in gabe pasu-pasu ma homa hanami bani hasoman. Dihut ma homa hanami mamasu-masu hasomannami marhitei pasu-pasu na dob ibere Ham bannami. On ma padannami Tuhan, halani ibotoh hanami, ketika Tuhan memberkati kami, Tuhan menginginkan juga agar kami memberkati. Berbagi berkat dalam kehidupan ini, tidak hidup egois, tidak tinggi hati. Halani seng iharosuhkon Ham sigijang maruhur Tuhan. Tarima kasih bani podahMu in Bapa, in ma sihorjahononnami bani goluhnami. Ham Jesus Tuhannami, gok bani malas ni uhur do hanami bani panorang on. Martarima kasih hanami hu Bamu. Halani adong do dua halak pagori ni kuriaMu homa na marulang tahun pas sadari on. Ai ma Inang Imelda Sadariah boru Girsang pakon Kiano Aires Potter Purba, bagas minggu-minggu on pe homa adong ope na marulang tahun Tuhan. Dihut do hanami marmalas ni uhur bani na tambah umur ni sidea, pasu-pasuMu do in Tuhan. Tarima kasih ma Bamu, lambin mamasu-masu ma Ham bani sidea, terlebih hubani Inang Imelda boru Girsang, tambahkon Ham kesehatanni, sempurna bahen Ham Bapa bani proses pemulihan, ase lambin sehat ma inang on. Sonai homa age tumbuh kembang ni si Kiano, mamasu-masu ma Ham, ase gabe anak na sehat, toguh haporsayaonni, harohan ni malas ni uhur ma homa age Kiano Purba. Martarima kasih do hanami hu Bamu Tuhan, halani pasu-pasuMu hubani hasomannami na ibagas perawatan na minggu na salpu in, ibagas pemulihan, iboban hanami hu lobe-lobeMu piga-piga hasomannami na sedang irawat i rumah sakit. Sonai homa na pemulihan, ai ma Bapa calon sintua Simpson Purba, Christian Saragih, Bapa Sintua Emeritus Sudirman Purba, calon sintua Ridwanton Saragih, Bapa Rajiman Sinaga. Tuhan, tampehon Ham tanganMu hubani sidea, ase lambin margogoh, lambin podas sidea malum, boi kembali mangkorjahon horja ni sidea. Porsaya do hanami bani gogoh ni kuasaMu. Holong ma uhurMu Tuhan bani haganup hasomannami on. Age orang tua nami, Inang Wisnawari Damanik, na torus ibagas pemulihan, Inang Nurtiana Purba, Inang Nyonya B Silalahi, Inang Nyonya Munte, Inang Wilhelmina boru Sinaga, pakon Inang Nyonya Munte, Inang Rotua Marbun, pakon Sintua Nurmawati Harianja. O Tuhan, mangelek hanami hu Bamu bani na pasuangkon kesehatan ni sidea, holong uhurMu Bapa, pasu-pasu Ham sidea ase lambin roh sehatni ma. Ase porini pe ibagas na keadaan lemah ope, ulang ipaturut Ham galek haporsayaon ni sidea Tuhan. Keluarga na mangabaru pe, tambah-tambahkon Ham gogoh pakon holong hubani sidea, ase totap ibagas holong na humbamu, iirik-irik sidea proses pemulihan ni hasoman nami on. Sadari on homa marulang tahun perkawinan do Reinhard Munte pakon Inang Karolin boru Simanjorang. Pasu-pasu Ham parrumah tanggaon ni sidea Tuhan, balosi Ham pangindoan ni sidea bani partongah jabuan ni sidea. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, age hanami on haganup, buei tumang Tuhan rencana nami, baik i tingkat jemaat, i resort, domu hubani Pesparawi ni sekolah minggu. Sonai do homa age i setiap keluarga. Hubagas tangan-Mu iondoskon hanami haganupan, mamasu-masu ma Ham Tuhan. Age tongkin nari na sihol roh hanami mangapohi keluarga nami, hasoman nami ijon, pasu-pasu Ham hanami, ase hata apoh-apoh na ipadas hanami, boi tongon palunggarhon pusok ni uhur ni sidea. Marpangulaki uhur-Mu Tuhan, porini adong na hurang lobih pangabak nami. Idop ma Ham, jalo Ham ma tonggo nami on. Ibagas Jesus Kristus Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboan ma galangan hubani Jahowa. Sonari patumpu hita ma galanganta. Sanggah mangondoskon galangan hita, tanda malas ni uhurta bani Tuhan, dodingkon hita lagu rohani Simalungun, Galangan. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni, buei tumang ijalo hita ale. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta, pasu hita sonari hu lobei ni Tuhan. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni buei tumang ijalo hita ale. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan, sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Marsahap na pantun in do na gabe galangan, marlaho na talup sonai pangabak sipujion, goluh na ondos in do galangan na mahal, dear ma boan hita in bani Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami. On ma galangan nami. Ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami. Ondos ma Bamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on gabe galangan na misbou i lobe-lobemu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, ahu on, o Jesus Tuhankin. Bamu sadokah ni dokahni, ahu on, o Jesus Tuhankin. Naibata Bapa nami, Tuhan simada kuasa, markuasa do Ham i tanoh on sonai homa age i nagori atas. Tangkas do ibotoh hanami Tuhan, na dob ipasirsir Ham do sagala na porlu bannami i tanoh on, ronsi i nagori atas, i surga hasonangan in. Janah ibotoh hanami, totap do sirsir Ham mangapiti janah mangkasomani hanami, marhitei na iberehon Ham Tonduy-Mu, Tonduy Napansing in, mangkasomani hanami ganup ari. Mangelek ma hanami hu Bamu, hasomani janah pargogoi Ham ma hanami, ase totap hanami ibagas na marhaporsayaon hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu, ase marsangap Ham marhitei goluhnami. Jalo Ham ma tonggonami on, halani holong pakon kuasa-Mu, ibagas Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu. Sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadohotni. Kuria ni Tuhan, laho ma nasiam, janah dingat nasiam ma hata ni Tuhan na mangkatahon: Hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipiindon nima humbani Bapa in marhitei goran-Ku. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan, tarpuji ma Tuhan, ibadahta do mardalan ibagas na jenges. Terima kasih bani inang pandita pakon haganupan siparugas bani sadari on. Tungkin nari, habis marsalam masuk di hita use laho mandihuti pangapohon hubani keluarga ganda Parulian Purba, inang boru Pinem. Minggu na roh dalam rangka pesta sekolah minggu, riap do pakon hita anak-anak sekolah minggu marminggu tanggal 24. Halani ai, dom hubani jumlah anak sekolah minggu lebih kurang 150 halak, pasti akan membuat tempat duduk iprioritaskan hubani sidea, halani ai menyesuaihon ma hita bani kondisi pelayanan bani ari Minggu na roh. Sonai ma, hu lobei ma nasiam siparugas, salam hita ma.